Siselaw thawngṭha van chim hlan te ah ka hin tuzan lei pumh dih khan kan secretary thar cang ko nain nu le pa vialte Sunday school kan fale he parent teacher conference an ti i kan fale an cawnmi zeidah a si, an class zeitindah an cawn, cun zeitindah hmailei kan ṭuanṭi lai ti zohṭi si bantukin nu le pa hna fale ngeimi tang hrim hna usih ti kha chim a sawm kan duh rih hna. Cun ka hin mino pawl nizan ah hla kan cawng i Bible study zong kan tuah. Bible study kan tuah i kan far le lawng te an chuak. Minung pahra le kha hrawng an chuak i pa pahnih te lawng kan um. Choir kan van sa rih i ka hin kan far le lawng te nih a kan sakpi. Pa pawl tlawmpal te a kan tei deuh i hmaizarh cun zei kan ti lai, keimah le semi lawng bei sa lo dingin rak kan chuahpi a ding kan in sawm hna. Le zei si poah ah zarh fatin te Bawipa sin i peknak te ah mino zong chuak pek dingin kan in nawl hna ti chim hmasa va kan duh. Siselaw thawngṭha chimnak lei kan kal ko hna lai i minung kan nunnak ah hin a bik in US ah siseh khua a ka ruahter ngaimi cu zumtu ka si ka te ah hin Bawipa hi ka nunnak ah hin rian a ṭuan hnga maw timi hi ka rak ruat. Caan tampi biakinn ah mino upa ka rak ṭuan i mino sin zongah kaa tel ve ko nain ka nunnak ka zoh tikah cun vulei hi ka ruah ningin ka cuan tikah Bawipa hi rian a ṭuan hnga maw timi hi ka ruat. A caan tampi cu hi ruah lo awk ṭha lomi si tawn. Kan pawngkam kan zoh tikah, kan life kan zoh tikah tlamtlin lonak hi a tam tuk tawn. Kan ram kan zoh tikah cu ṭhiamṭhiam Bawipa hi a ṭuan hnga maw timi hi khua tampi ka ruat, nan ruat cio ve ko la dah ka ti. Le hihi kanmah nih kan rak ruah lawng mi si loin thongkhat zariat hrawng i a donghnak le a lai hrawng hin the Enlightenment period an rak ti i cu lio ah cun Kahin Thomas Edison te hna, Benjamin Franklin te hna, kan founding father, US founding father te hna te cu lawng si rih loin kahin Darwin theory an ti le minung hi zei kan ti lai, evolution ti zong in sermi kan si timi a van chuah lio hrawng hi si. Cu lawng si loin kahin tampi psychology lei zong in te a min ka van philh cu psychology zong min thangthang an van chuah lio te hi si le vulei hi fim biatak tein an rak kal lio si. Cu lio te ah kahin Nietzsche an timi nih a min ka palh khawh men te, a min chim har tuk i German philosopher nih a timi cu God is dead ti hi a rak chim. Bawipa hi a thi, Bawipa hi kan thah cang ti hi a rak chim. Zeidah a si ti cun kha lio chan ah khan fimnak kha an rak ngei tuk cang i science zong siseh ṭhanchonak nu an rak ngei tikah hin Bawipa hi kan nunnak ah a ṭuan ti lo hi teh, kanmah fimnak in pei kan ṭuan cang hi timi ruahnak hi rak um tawn. Le hi tikah hin cucu Bawipa hi rian a ṭuan maw timi rak halnak tampi rak um i tuni zongah zohṭi hna si ti ka duhmi cu tu lio US kan nunning zongah hin fimnak i a chan hi a san cem lio si ve rih. Ka ruat le naite si ko lo ma, flip phone te kai ken i text te kuat kha kan hnu thla kan hnu kum te si ko lo ma ti ka ruat. Tu cu hi hi bak in computer kan i ken cang. Cu lawng si loin tu ka nazi ka van philh i ka nazi te ah khin duh paoh in computer um cang. Ka van chim duhmi cu fimnak he minung nih kan phaknak a san tuk cang hi kan phan. Kan fale kan nau le technology an thiam ning cu ka tupa Bawi Thawng kum hnih te simi nih a duh paoh in a thai khawh ve, a duh paoh in YouTube a kawl khawh ve. Ka chim duhmi cu minung kan fimnak he a san tuk lio hi phan cang. Hi tikah kha lio enlightenment lio i Bawipa a ṭuan hnga maw timi hi tu chan i an hal cemmi bia rak si ve cang tu hi. Does God work in our life? Is God dead? Timi um. Le mino zong nih movie nan zoh kho men, God is not dead timi zong nan theih khawh men te kha zong kha recommend ka duh i hi kong cu ka chim la lo na balte in Bawipa hi kan nunnak ah rian a ṭuan ko timi te tu ka chim lai. Siselaw tu chim dingin thlacam ta hna sih. Dawtnak le velngeihnak ah khatmi kan biakmi kan Pathian, sunparnak vialte hi nangmah ta si ko seh. Bawipa tuni caan ah na biakinn thiang na kan phakter i Bawipa nangmah biahrawm ṭi ding Bawipa lam na kan umpiak caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuni Palm Sunday theng ni ah Bawipa kain a thar in thawngṭha hrawmṭinak na kan pek i ka hin aa pummi vialte Bawipa ka hin online in a kan pummi vialte sin ha seh Bawipa nangmah nih rak kan umpi law a chimtu Bawipa na salpa ka hmurka rak hmang law Bawipa tuni kan cawn dingmi Bawipa rian na ṭuan taktak ko timi hi Bawipa na thawngṭha aupi kan i timi hi kan chim tik zong Bawipa kan hmurka kan chimmi rak kan ven piak law a ngaitu ca Bawipa thlaici ṭha rak siter law a ngaipi online siseh ai pumi vialte ca Bawipa kan nunnak ah sullam a ngeimi Bawipa thawngṭha rak siter law a bikin nangmah sunparnak ca si ko seh. Zeizong vialte na kut chung ap buin na fa Jesuh Khrih min thla ka cam thian nung. Selaw ka hin a van on deuh rua. Seh van remh pah ve ko hna selaw. Hi Bawipa hi a rian a ṭuan ko ti Bible ca Bible cafang kai thimmi cu Johan thawngṭha a ngan 16 a hme 33 ka si. Nan theih ciami Bible verse te ka si. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Vawlei nih harnak an pe hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Kan relmi Cathiang a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Mirang holh in ka van rel rih lai i, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble. In this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. But take heart, I have overcome the world. Ati. Le siselaw ka zoh hi nunnak zoh ding ah hin pakhatnak ah story pahnih kan zoh hna lai i Palm Sunday a si bantukin Palm Sunday kong kha a pahnihnak kan zoh hna lai. A pakhatnak ah zoh hna si ti ka duhmi cu nai hrawng hi Adoniram Judson kong kha ka lung ah um ngai i hi kong hi chim awk ah kei tuk ka ti. Bawipa a nun ah rian a ṭuan ning kong kan hmuh khawh tikah Adoniram Judson kong hi a hmasa bik ah zoh ṭi hna si ti ka duh. Caan tampi cu nan theih cangmi si ko lai i detail tung ka chim ti lai lo. Le ka hin a fawinak cun Adoniram Judson hi the Enlightenment period a phak hrawng a hram deuh rak chuak vemi si hoi. Le ka chim duhmi cu 1800 hrawng ah hin le 12 hrawng ah hin a rianṭuannak pawl zong cu a van i thawk i le amah hi fim chan i a rak ṭhangmi kha si ve. Enlightenment period ti a lut vemi kha si. Le amah zong mifim taktak si. Kum 12 a si ah hin Bible study class a rak tuahpi hna. Kum 12 te nih van tuak lo kan Khrihfabu kum 12 te Bible study van hruai ding cu a hruai rimi hna hi biathlam si rih hoi. Biathlam cu kanmah pastor le hman in chim hi kan ngamh sai lomi thil si le kan i fian lomi thil tampi um. Cu bak cu amah nih cun kum 12 te cu cawnpiak hna. Cawnpiak cu chim hlah, bia-el zong hin tei bal lo. Mifim fim zong nih cu bantuk pa fimmi cu rak si le cucu a upat deuh tikah khan college ah kai. College a kai tikah a fimnak kha ai bochan tuk le Bawipa nakin deh ka fim deuh hi ti ruahnak kha rak pu cang. Le cu bantuk mi a fim tuknak ah hin bia a elmi vialte hi a tei zungzal hna caah kha lio chan kha cu bia el in thong zei kan ti lai zumhnak he rak i tahchun si tawn i bia el a tei zungzal hna caah zumtu lila i zum lotu tampi rak chuah hna. Cu bantuk minung cu rak si. Le ka hin a roommate pa hi Jacob Ames an ti i biak college a rak luh ka te hin proclaim believer zumtu ṭha ka si ti bakin siang rak kai ve mi si. Cu pa he cun bia ni ruah ni ruah le a hawipa lila cu atheist bak a chuahter ko, zum lo tu a chuahter ko si. Kha tluk in fimmi ka rak si. A nu nih hin tuah ding a thei lo e bia-el a zungzal in thla campiak. A pa hi zumtu ṭha taktak a si nain bia-el a ngamh bak lo. Bia-el ah keimah zumhnak ka hrawh la tel a fapa zong bia-el ngam lo. Tutiang tiangin a fimmi pa si. Le nikhat cu Adoniram Judson cu kan tampi chim ko loin nikhat cu khual a tlawnnak ah Boston in a ummi si i New York ah khan a va kal i a tlun lei ah khan a ba tuk i kha lio cu rang cit rak si i Boston karlak ah khan a rak i din. Ai dinhnak te khan inn kan ti hotel bantuk ai din i hotel ah khan inn a lawng ti lo i a ngeitu pa nih khan a lawng ti lo rak ti. Sihmanhsehlaw zaangfahnak ten ka ba tuk cang le aman zong kan pek la lobby rak i iter ko te, inn hmai rak i iter ko te. Cu ti si ahcun ka hin a thi dengmi pa a zawmi pa zan khuadei au tawn i cu pa pawng ah cun khaan cu lawng ko sihmanhsehlaw hna hnawh la ti kan pe duh lo le kan chim lo le si te le siselaw cu room cu rak ka pe ko te. Zan cun a it. Zan i a pawngkam a van theih cun pakhat pa a au hram kho a theih, a zaw i a thi i Bawipa sin a zainak kha theih. Hell kong a chimnak le a Bawipa an Bawipa nih siknak a theih i zang khuadei kha hngilh kho lo te. Zing pathum hrawng ah khan a van i hngilh le zingka thawh cun a dai cang kha van theih. Zing pathum a thawh tikah cun innkeeper kha, inn ngeitu pa kha, ka hawipa ka khan le khan pa cu a dam maw, a au ti lo e ka ti te. Inn ngeitu pa nih lehmi cu, aw nizan ah khan pei zing hrawng khan pei thih cang cu ti. Aw si tak maw? Hi bantuk chan lio cu chungkhar kha rak i pehtlaih tuk si kaw, hi ka hotel teng hna rak thih cu zei bantuk mi pa dah si ti kha hal. A lehmi cu hi pa a hotel ngeitu pa keimah zong ka khuaruah har tak te, mifim taktak si, mi zong ei bochan tak mi si, a min cu Jacob Ames a si te. A roommate pa te kha rak si. A roommate pa te si khan a khuaruah har tuk. Zan i a thih lai taktak a phak i zeitluk in dah a ṭih i hell ram ka tla la ti ai fiang i a ṭahnak aw theih tikah khan zei kan ti lai, Adoniram Judson lung kha tongh tuk. Rang cu ai cit i a ṭah bu cun zeihmanh a hmu ti lo i lam lai ah cun khup ai bil i Bawipa rak ka ngaithiam. Sual ngaihchihnak te he Bawipa ngaihthiamnak a hal i midang au dingmi lila zum lotu sertu na fapa hi rak ngaithiam a ti i a fawinak kan chim ahcun khan ni thok khan missionary a ṭuan kan hmuh khawh. Le June 1813 ah hin ka hin Burma a rak kal i a nupi hen rak kal i kha an kalnak kong kha harnak tampin kong kha ka chim ti la lo i ka hin an kalnak lila ah khan an fa an pawimi te kha lawng kha lawng cit ahcun zei kan ti lai, ai thin tuk i a nau kha a rawk i a thih bu te chuak an ti. Rangoon an phat tikah a nupi cu cawi bu tein a phan rih. Cu lawng si loin ka hin an i zuam taktak. Thlaruk chungah hin Hindu scholar pakhat pa rak um le cu Hindu scholar nih cun Kawl holh hi rak chimh hna i Kawl holh kha thlaruk chungah mi chawnh biak tawk tein a thiam i zei kan ti lai, Bible ca a let cun dictionary rak rat hmasa, a pawngkam minung tete kha ka ti khan zei kan ti lai, cathiang kha Bible ca rak chim tawn hna. Le hi tikah harnak tampi an tong. Amah lila hi lufa a ngeimi si, mitfa a ngeimi si le taksa ṭhawng lo ngaimi rak si Adoniram Judson cu. Cu lawng si rih loin ka hin thong in a tla cal ngai hoi le thong in tlaknak kong cu England le zei kan ti lai, Kawlram khan rak i do i kha lio ah khan amah kha spy an rak rel i thong in an rak thlak. Thong an thlak zongah khan chukbiling in an thlainak te zong kha tampi kan hmuh khawh i harnak tampi rak tong. Thong in a um lila lio khan a fa a nupi zong cu fa rak pawi i fapa kha ngei ṭhan. A mak tukmi cu a fapa zong cu thlariat te lawng a nung i a thi ṭhan hoi. Thihnak voihnih a tonnak si khakha. Le amah zong nih a timi cu, Bawipa, ka nunnak hin rian na ṭuan taktak maw? Zeiruang ah dah missionary ka ṭuanmi a har tuk hnga timi rak hal ve. Le nangmah ca ti dah lo cun ti hi a rak chim ve mi um. Le cu lawng si loin a hnu pi zongah Bawipa rian a ṭuannak in harnak hi tampi tong rih. Ka hin a nupi lila zong cu fa an ngei ṭhan i an fapa te he ka hin sorry, an fanu te he a nupi zong cu a thi ṭhan. A nupi zong a thi, a fa pahnih thi. A pahnihnak ah cun ka hin fa a van ngei ṭhan rih i sorry, nupi a ngei ṭhan rih i a upat hnu ah khan Sarah timi missionary pakhat nu he an i um ṭhan i annih zong cu fa pariat an ngei i fa pariat lakah panga an thi rih. Cu lawng si rih loin amah zong kha throat infection a rak ngei i thawngṭha aupi dung lila cu throat infection ngei i thawngṭha kha au kho ti lo. Dai tein biathli te chim bu lawng holh kho cang. Cu bu te cun thawngṭha cu au rih. Caṭial bu cun au rih. Le kan a nunnak zoh tikah hin harnak lawng te um i minung lei ruah cun Bawipa hi rian ṭuan hnga maw timi ruah awk hi tam ngai um. Amah zong cu lawng si rih loin kum tam tuk Pathian rian a ṭuan hnuah kum ruk hnu lawngah Mon miphun pa te a min hi ka hin Mong Mong No an ti le ka palh ve kho men te la Kawl min cu chim ka harh ve le Mong No an ti le Mon pa te cu kum 35 kum nga pa te cu convert a tuah le a mak tukmi cu kum som kum ruk hnu lawngah a theitlai kha a hmuh kha si. Le ka van chim duhmi cu zeitluk in dah harnak a tonmi kha si le a donghnak tem cun April 12 ah a nupi zong nih a thihtak ve rih kha nu kha nupi dang a va ngei rih i fa ṭha tein an ngei cang. A nupi pathumnak he khan Kawlram an um i April 12, 1850 ah khan ka zaw deuh le US chungah ka tlung la va ti a tlunnak lila khan lawng chungah khan a thi i a ruak zong cu ti ah peih ta si kha zong cu tampi nan theih lai i amah kong cu tampi ka chim ti la lo. A harnak kong tu kha ka chim duhmi si le a nunnak zoh tikah hin kum ruk hnu lawngah rian a ṭuan i cun zultu a thleng i cun kum tampi hnu lawngah Bawipa sunparnak a langhnak kan hmuh khawh. Le ka van chim duhmi cu ka hin Bawipa hi a ṭuan ko, a ṭuan ko. Sihmanhsehlaw God works in his own time timi chim ka duh. Bawipa hi amah le a caan a rem ning a ṭuanmi Pathian si ti a nunnak nih langhter. Le next ah van zoh rih hna si ti ka duhmi cu Moses nunnak kha van zoh rih usih law. Moses Moses hlan in Joseph um i Joseph to Moses hi kum 430 si. Pathian rianṭuan ning mak tukmi cu kum 430 bak kha sal ah chia hna i cu hnu lawngah Moses auhnak kan hmuh khawh. Cun cu lawng si rih loin ka hin Moses kha kum 40 zei kan ti lai thasaram car lakah a kalternak kan hmuh khawh. Ka tuak i zeitluk in dah Egypt le Jerusalem an hlat nga timi kha Google in ka zoh. Meng zanga hrawng si. Cucu zeinak in ruah khawhnak ding ahcun Hakha le Rangoon nak in ai naih deuh. Hakha le Rangoon khi meng 580 90 hrawng si. Khanak i ai naih deuhmi kha kum 40 a rau. Le hi tikah ruak um ngaimi cu zeitik hmanh atu ah hin Rangoon Hakha kal kum 40 cu na rau la lo. A kum cu na rau kho men, a kum 40 cu na rau la lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu amah caan tein a ṭuan timi hi Moses a rianṭuannak cu a lang rih. Le ka hin next ah ka chim duhmi cu keimah personal life story ti zong chim ka duh ve rih i anmah he cun tahchun ning cu va um lo. Sihmanhsehlaw i relate khawhnak dingah kei kum 24 ka si tiang hi ka hin biakinn ah mino upa cun mino sinah fel tein ka tel ve. Sihmanhsehlaw khamhnak thawngṭha ka theih taktak hi 2012 ah a si. 2012 ka theih hnu in Bawipa rian ka ṭuan hi kan hnu kum si ko kum kua rau rih. Le keimah ka ruah ning ahcun ah kan mino hna hi 2012 te khan rak thei Pathian rak thei ning law ka te khan pastor rak si cang ning law tampi thil ai thleng hnga maw ti hna kei ruat ton. Nang kha kha minung ruah ning le Pathian ai ruah ning kha ai dannak ka van chimnak si. Bawipa cu amah duh ning caan te rian ṭuan zungzal, amah nih a rem tinak te rian ṭuan zungzal timi chim ka duh. Le zeiruang dah kan hmuh khawh ti cun Adoniram Judson nih a rak ṭuanmi kha amah nun lio ah Bawipa nih rian ṭuan theng lo. Tu hi kum 170 a si cang i Baptist an tam cemnak hi pakhatnak US si, pahnihnak ah India si, pathumnak ah Kawlram si. Baptist minung kan tam cemnak hi te. Le a thluachuahtu hi a thei a tlaitertu hi Bawipa si bantukin a caan rem tikah Bawipa hi a rian a ṭuan. Kan duh tik poah a ṭuan lo timi kha chim ka van duh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Moses nunnak ah siseh kan nunnak cio zongah hin Bawipa nih bawi a si bantukin a rem a ti caan ah Bawipa nih a ṭuan timi a chim ka van duh. Le hi zei ruangah dah theih hau ti nak cun kha kan theih lo cun nunnak kan Khrihfa nunnak hin problem tam tuk ngeih khawh si. Zei ruangah ti cun Bawipa hi ṭuan colh seh ti kan duh tawn. Bawipa kan nunnak ah lang colh seh ti kan duh tawn. Especially mino kan si cun God work in my life now. Thai tuzing thla ka cam lai thaizing rak ka let seh ti kan duh tawn. Bawipa cu kan ṭuan ning si hoi lo. A ṭuan ning kha kan hngalh bak hau. God will work in his own time. Cu ruangah cun a duh tik a ṭuan tikah kan hngalh lo si cung we lose faith. Bawipa nih kan thlacam neih lo a leh lo tikah kan chungkhar a tuan lo tikah zei kan ti lai kan zumhnak a der. We become impatient. Kan duh ning paoh rian kan ṭuan cang. Bawipa fuh dingmi kha kanmah nih a rem ti dang khua kan khan cang. Caan tampi cu kan mino ka si lio zongah te Bawipa nih zeidah ka timhpiak ka hangal lo le thil tam tuk ka try rian vialte ka ṭuan dih la dah ka te rian hi palei nga rong ka ngei cang la donghnak cem ah pastor zel nge rak si le a ṭha cem ah donghnak ka ting i le zei si poah ah ka chim duhmi cu keimah ka impatient ka si i ka Bawipa khuakhannak ka hngak kho lo i ka duh tik poah khan rian ka rak ṭuan ve kha ka si foi tuk zumtu pawl Bawipa nih a caan hmaan te rian ṭuan lai ti kan zumh lo ahcun kan thil ti khawhnak kan i bochan i thil dang program le fimnak dang kan kawl tawn. Kan Khrihfabu kan nunnak ah kan family kan nunnak ah a tlamtling lo tikah Bawipa nih a ṭuan te lai ti kha kan hngalh lo sin kan zumh lo si cun thil dang kan fuh tawn. Zeidah kan fuh tawn? Fimnak dang kan fuh tawn. Program dang kan fuh tawn. A dongh mawrawt ahcun kha vialte kha chikkhat te ca ṭha ko men nain luatnak taktak ahcun Bawipa lawng a si caah Bawipa a rian ṭuan hnga hnga a biapinak kong te kha chim ka van duh. Le cun pahnihnak ahcun Bawipa hi schedule kan chiahmi chung lawngah a ṭuan ding kan rel tawn. Bianabia ka van chim duhmi cu ka hin Bawipa hi hi can hi ka tuah lai i hika chungah a ṭuan lai ti kan ruah tawn. Bianabia rawl hna hi ninga kan ulh i ninga ka ulh lai i ka faith hi a ṭhawng deuh lai tiin Bawipa kha schedule kan chiahpiak. Biakinn ah kum khat kai pe lai i ka zumhnak a ṭhawng lai ti schedule kan chiahpiak. Ka fale caah thlakhat thla ka cam lai i cuahcun Bawipa nih rian a ṭuan lai kan nunnak thleng lai ti kan chuahpiak. Bawipa kha caan a ngei lomi Pathian kha schedule kan serpiak tawn. Khakha Bawipa rianṭuannak kan hngalh lo ruangah a si tawn. Le Bawipa hi a caan hmaan tein rianṭuan zungzal i a zungzal in Bawipa hi rianṭuan fawn. Le keimah zong zeitindah kum 20 le kum li ka rau Bawipa theih Bawipa hngalhnak ding ah hin kum 20 le kum li ka rau. Bawipa caah cun caan hi zeihmanh um lo. Kum 20 le kum li ka rau ko. Cu lawng si loin Moses kha Kanaan ram phak ding ah kum 40 rau. Adoniram Judson kha zultu ṭha a ser dingah kum ruk a rau i tu bantuk i zultu tampi ser dingah kum za le ti rau. Ka chim duhmi cu Bawipa hi a caan hmaan tein rianṭuanmi si. Salm pakhat ah kan hmuh khomi cu tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan te thla i a hnah oi bal bantuk an si te. A caan hmaan tein thlaiter cu Pathian si. Zeitik hmanh a tlai bal lomi Pathian si. Le kan nunnak kan timi cu we want it right now, right here, right at this moment kan ti ko hnga. Nain Bawipa cu kan ca i a ṭha deuhmi caan a theih ruangah khan amah nih schedule a kan suaipiak tu kha si. Amah nih a rem a tinak tu kha a kan suaipiaknak si. Nang le kei nih cun thil hi kan duh colh ko. Kei na he nupi ngeih hi kum 20 le kum thum ka rak duh. Rak ngei ning law tu tluk nupi daw ka ngei meng hna lo. La kan angun zong a phan rih lo te US kha. Ka chim duhmi cu keimah duh ning in cun rak kal si law nupi zong ka duh ning ka ṭhi men hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu dawtnak le velngeihnak a ngeimi Pathian si i a caan rem te khuakhangmi si kanmah ca lila zongah thil ṭha a tuah zungzal. Khakha mino pawl kan chim duhmi hna cu have faith on God. He will work in his own time. A caan hmaan tein rian ṭuan ko lai timi chim ka duh. Le pahnihnak ah cun ka hin God work according to his will timi hi chim ka duh. Zeidah si cu Bawipa hi amah duh ning in rian a ṭuan. Amah duh ning rian ṭuan. Bawi a sinak cu amah duh ning rian ṭuan. Hi kong ah zo hna si ti ka duhmi cu ka hin Palm Sunday a si bantukin hi tuanbia he a van i keih tuk rua ka ti. Ka ngakchiat lio ah Palm Sunday kong hi kai US ah cun kan nau le nan thei men la lo. Kan ngakchiat lio cun Mizoram ah ka rak ṭhang i kan aumi zong Mizo holh si ka philh cang. Hosanna kan ti Bawipa min rami cu Pathian nih umpi ko seh, Pathian nih umpi ko seh ti kan rak au rua ka ti kha kha le tu dai Bible kan van rel mi kha si mu le Mizo holh kan au le ka van philh cang le zei si poah ah khan Hosanna Hosanna ti kan rak au i Palm Sunday te nai sunglawi ngai kan rak hman tawn. Hika US kan phak tikah cun Palm Sunday zei si zong hi kan hngal tawn lo i te Palm Sunday kong hi tawite hi sermon hi a van i keih ko rua ti ruangah ka van chim chap lai i Jesuh Khrih hi Luke 19 ah Palm Sunday a kon a i a tonnak kong te kan zoh hna lai. Ka rel ti la lo i a saupi verse tu ni kan relmi khan aa khat deng te a thok ka lei khan a khat deng te sihmanhsehlaw kai ai tial mi a dang te cu Jesuh Khrih a ṭap timi te khi ai tel. Palm Sunday ah Jesuh Khrih a ṭap timi ai tel Luke 19 ah hin. Le Jesuh Khrih hi hmun hnih ah a ṭap i pakhat cu Lazarus thih lio si pakhat cu hika hin si. Le a ṭahnak zei ruang ah dah si timi kha zohṭi hna si ti ka duh. Le Jesuh Khrih kha kan hmuh bantuk khan donkey kha la kha ai chit i ka pa he zong kan va kal i a lai citnak te khi Jerusalem ka hin a ummi khi ka hrawng ka Jerusalem singa he zei kan ti lai a khur um khur pawng ah khan Gethsemane dum um ka hin Olive tlang te khan Jesuh Khrih a luhnak Triumph entry an tinak te a um rih i tu zong ah hin Palm Sunday po hin tu zei kan ti lai Hosanna timi hin au rih. Cuka hmun cun ka hin ka pa he kan va kal ve i a hmun aa daw taktak chuk te hin tum si i tum i a tlawmpal van phak hin Jerusalem kulhpi khi lang. Cu a kulhnak a langhnak cun Jesuh Khrih nih a zoh i a ṭahnak te kan hmuh khawh. Zei ruang ah dah Jesuh Khrih cu ṭah hnga? Bawipa Messiah kan sin na phan i Hosanna Hosanna Bawipa kan sinah um Bawi Hosanna cu God save us ti si rak kan khamh rak kan khamh an ti i Messiah na phan cang hi te ti lawmhnak an chim i cu lio ah cun zei ruang ah dah Jesuh Khrih a ṭah hnga timi hi tuni ah zohṭi hna si ti ka duh. Le pakhatnak ah cun 200 years before ah kum 200 hlan deuh ah 200 BC ah hin at Greek atheist an ti rua ka te nih Israel hi a rak uk i cu Jew mi pawl rak uk. Cun a fapa nih hin 17 175 BC Jesuh Khrih a chuah hlan kum 175 ka ti ko lai te ka khan Greek mi Greek mi nih khan a uknak Jew mi kha rak uk Jerusalem kha rak uknak si le kha tik lio ah khan cu an uktu pa cu a rak sual tuk i Greek pawl nunnak tampi kan an biaknak kalhmi kha rak tuahter hna. A bikin Pathian anmah Greek Pathian hi biak a rak nawl hna, a rak biakter hna. Pahnihnak ah cun cuarpartan Jew mi pawl cu Pathian i pehtlaihnak ah cuarpartan rak ngeihmi zong kha a rak khap. A pathumnak ah cun a sual cemnak an timi cu voksa rak eiter hna. Kannih cu kan hei duh ngai ko hnga te na balte annih chan lio khan cun voksa ei kha sual cem pawl rak si. Hi tikah an biaknak he ai kalhmi vialte kha rak tuah neknak taktak khan a rak uk hna. Le cu tikah mintung tampi Jewish revolt an ti i cu tei khawhnak dingah cun ral tampi tho. A donghnak ce tho a thomi cu Maccabees timi an si. Maccabees hi Bible ca zong cun an ṭial lo nain Jesuh le ka hin Malachi le Jesuh karlak te hi tuanbia si te le kha khan cu Maccabees pawl nih cun a fawinak chim cun cu uknak ṭhalo cu minung tlawmte si ko nain an rak teinak he kan hmuh khawh. An rak tei tikah cu Maccabees cu Jerusalem ah hin a rak lut an ti. A rak lut tikah hin rang chariot he rak i cit i mipi pawl nih cun Hosanna, Hosanna an rak au. Khamhtu, a kan khamhtu Messiah a phan ti an rak au. Le tikhan an rak donnak kan hmuh khawh. Cu lawng si rih loin hi ralbawi le mi sikho pawl an luh tikah Pontius Pilate te hna Jerusalem an luh tikah hin rang ṭha ṭha chariot ṭha ṭha in an luh hna kan hmuh khawh. Le Jesuh Khrih belte kha kan hmuhmi cu rang he ra ti lo. Ani cu la te ai cit i midang luh ning khan lut ti hoi lo. Le Jesuh Khrih a ṭahnak taktak cu Maccabees bantuk a dangmi amah hlan i Messiah bantuk an rel ruangah khan a ṭahnak taktak a si. Jesuh Khrih cu nangmah le keimah vulei tei dingah si loin kan khamhnak neih khawhnak dingah a ratmi kha si kha an thei lo i curuang khan a ṭahnak a si timi an chim. Le ka van chim duhmi cu ka hin zeidah a langhter ti ahcun Jesuh Khrih kha anmah nih an ruahnak in a rianṭuannak ding kha an timhpiak cang cang. Messiah kha a ra lai i anih nih cun zeiti Maccabees bantuk khan ral a kan teipiak lai an ti. Cun uknak a thlen dih lai i Jerusalem zong kan ta si ṭhan lai an rak ti. Curuangah Bawipa kha Messiah an rak duhnak kha si. Nabalden Jesuh Khrih a ratnak kha kha si ṭung lo i kan thlarau khamh awk a rat ruangah khan zei kan ti lai, a ṭahnak kha si. Le a lang tukmi cu Jesuh Khrih kha minung duhning rianṭuan selaw cu ral thil he ra hnga, Minung rianṭuan siselaw cu rang he ra hnga, chair te ra hnga, sihmanhsehlaw Bawipa cu kanmah duhning rianṭuan lio i amah nih a rem ti ning a ṭuan ruangah khan kha cer le la te hin a ratnak kha si ti ka chim ka van duh. Cu a biapi tuk hringhran. Kan nunnak ah hin Bawipa a ṭuan maw ti cu a ṭuan tuk. Sihmanhsehlaw nan ruah ning le kan ruah ning a ṭuan lo. Amah nih a ṭha ti ning a ṭuan. He work according to his will ti ka chim ka duh. Khakha a poinak cu kha kan hngalh lo si cun problem a cang cangmi cu experience base khan Bawipa kha rian kan ṭuanter tawn. Khakha ka van chim cang, Maccabees kum 150 hlan deuh a van ra i zeidah cang ti cun an experience ning ah khan David te zong kha ralbawi an si i hriamnam an i put i ral kha an teipiak hna. Experience nih khan an ruahmi cu, oh, Jesuh Khrih zong hi Maccabees bantuk si lai i hriamnam ai tlaih lai i miracle worker si, Bawipa nih umpi i hriamnam ai tlaih lai i teinak kan hmu te lai timi kha an i ruahchanmi cu si. Le khakha a poinak cu an experience nih khan Bawipa kha rian ṭuan seh ti khan duh cu. Kanmah he zong pehtlaih awk ṭha tuk khakha. Caan tampi cu kan experience hi dawh Bawipa a rian ṭuanter kan tim cu. Le cucu zeidah kan explain deuh la ti cun, Bawipa hi a hngal dihmi kan lo cang caan ahcun te. Kei zong kan cam mi tampi cu hiti hin Bawipa ka rak fuh le hitin Bawipa ka hngalh ning si. Mi nunnak ka sawi bia si lo mu. Hi zat hi rawl ka ul le hi ruangah hin Bawipa nih hitin rian ṭuan. Cun hitin keimah ka experience ning te kha ka chim i khati ning zong khan mi thawngṭha ka va chim ve hoi. Kha a poinak te cu kan experience kha a biapi cemmi si lo i Bawipa nih zeidah a tuah la timi kha biapi cemmi si. Kan experience kha a biapi ko, Nabal tein khanak a biapi deuhmi cu Bawipa nih a kan kammi, Bawipa nih a kan timhmi tu kha si. Le hi tikah a ṭuan ning kan hngalh dih cang ti awk a um lo. Kei cu sualnak tei na duh maw kan ti hna, zu phiat na duh maw kan ti hna, khakhat sual teinak na duh cun rawl ul kan ti hna le zei kan ti lai, mat bantuk kanan bantuk kan tuak tawn. Pathian cu a duh ning in ṭuan le ni 40 rawl na ul zongah, biakinn nai pek zongah amah nih a rem ti lo cun a ṭuan hlei la lo. Khakha kan zumh khawh a hau zumtu nih. Amah nih a rem a ti tikah, if it is in his will lawngah Bawipa hi rian a ṭuanmi si. Le vulei ruah ning zeitim hmanh ah Bawipa rian a ṭuan bal lo timi te chim ka duh. Khakha zumtu nih kan i fian hrim hau. Le ka hin vulei mit i zoh ahcun Bawipa hi a ṭuan lo taktak mi lo ko. Caan tampi cu Khrihfa nun kan zoh tikah hin, we think, Khrihfa nun kan zoh tikah hin ka nunnak hi a tluang lai i a ṭha lai i a tlamtling lai ti ruah hi a fawi te ko. Cun midang zong nih tam caan tampi chim cu zoom law na nunnak pei tluang la cu ti kan chim tawn. A hmaan vemi si kho mi si ko. Nabal tein ka hin Bawipa nih khan kha vialte kha a kan kam lo i a kan kammi te cu thawngṭha lawng si. Na nun lio ah khamh na si lai timi lawng te si. A dang vulei thil kha zeimah a kan kammi rak um hoi lo. Cu ruangah ka chim duhmi cu Bawipa hi rian a ṭuan hi kan ruah ning si men la lo timi chim ka van duh. Le Bawipa hi kan nunnak ah hin rian ṭuan ko dawh aw timi chim ka van duh rih. Caan tampi cu kan nunnak a tlamtlin lo tikah, let's say, kan thlarau a der tikah, cun biakinn kan phak huam lo tikah, thawngṭha kan ngeih huam lo tikah, meduk kan nunnak a chambau tikah hin Bawipa i ṭuan lomi kan rel tawn. Cu lawng si rih loin kan fale an fel tikah, kan nunnak a tluan tikah, kan rian ṭhat tikah, Khrihfabu minung tam deuh kan chuah tikah hin Bawipa rian a ṭuan kan ti fawn tawn. Kha tikah khan minung nih Bawipa a rian a ṭuan lomi kha a ṭuan le ṭuan lo kha zei kan ti lai, kan experience le kan ruah ning hin kan tah tawn. Ka hin rian a ṭuan le ṭuan lo taktak cu zoh hna si ti ka van duh. Le Bawipa hi kan nunnak ah hin rian a ṭuan taktak ko. Kan Khrihfabu tampi kan i si tawn i kan i si tawn te keimah nih hin ka duh ning kan cawnpiak tawn hna i kan ka bia a fah caan zong um ve ko ti, voi hnih te lawng si rih ko. Le zei si poah ah ka duh ning bia ka chim caan i um tawn. Le kan Khrihfabu hi a tlamtling lo ngai mi hi lo vawlei lei zoh cun. I know kan biakinn hi a perfect hrimhrim lo, a tling hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw hi a tlin lonak zongah hin Bawipa rian a ṭuan ko timi te kha chim ka van duh. Zei ruangah dah rian a ṭuan ti cun van zoh ko u law kum 20 le kum hnih kan kal cangmi hi Bawipa rian a ṭuan ruangah a si. Ka hin zumtu hi zatzat biakinn nan phakmi hi Bawipa rian a ṭuan ruangah a si. Cu lawng si loin volunteer tampi tu ni biakinn khat lak i rian ṭuantu ding an chuahmi zong hi Bawipa rian a ṭuan ruangah a si ti ka chim ka van duh. Cu lawng si rih loin kan nau le tampi thla thum deng ka hin thla an cam cang i ka hin every Saturday tampi thla an cammi Bawipa hi rian ṭuan ko ti ka chim ka van duh. Cu lawng si rih loin kar hlannak dingah Bawipa lei ah fuhnak dingah ka hin prayer ministry siseh tampi plan an ngei i hmailei ah ṭhanchonak dingah volunteer an tuah i zei kan ti lai volunteer tampi an tuah zong an tuah hi kan hmuh khawh tikah Bawipa hi rian a ṭuan ko. Kan Khrihfabu hi a tling cu a tling hrim hrim lo na balte in rian a ṭuan tuk ko. A bikin zoh ko law kan chera cheukhat zongah Bawipa rian ṭuannak hi lang. Cu lawng si rih loin zumtu harnak kan ton tikah kan Khrihfabu i nun ai dawh tukmi cu pakhat pahnih lohnak kan ton tikah Khrihfabu ning tein kan ngaihchiatpi hi Bawipa rian ṭuannak si ko timi chim ka vun duh. Cu ruangah kan Khrihfabu hin Bawipa rian a ṭuan ko i zum ko hna si Bawipa rian na ṭuan na rian ṭuannak tein tel kai duh ve ko ti lungput hi kan ngeih hi biapi tuk hringhran. A pahnihnak ahcun kan ram ah hin teh Bawipa rian a ṭuan maw timi hi hal hna usih law tuni zoh ning ah hin cun vulei lei zoh cun Satan nih pumsa duhnak in Kawl ralkap a hmang hna i kan ram hi a rawk tuk hringhran. Le hiti zoh ahcun kan inn vialte kaang dih, kan lo vialte a kaang dih, chungkhar vialte kan i ṭhek dih. Does God work? Bawipa he kan ram ca hin a ṭuan kam a kan philh ko hnga lo maw ti hi ruah ding um ngai ko. Sihmanhsehlaw hi tluk i harnak kan ton ca hin Bawipa a kut nih a langh ning hi khuaruahhar si. Zeidah ka chim duh ti cun US ah kan phan i tampi Bawipa nih rumnak kan pek i ka hin fan an van kholh ciammam i kanmah pumsa ca si bak lomi mi bawmhnak thinlung tein million tampi van chuak. Ka kha Bawipa a rianṭuannak si cu. Kan ram caan Bawipa ṭuan ko cu. Cu lawng si rih loin a ṭuannak ka van langhter duh rihmi cu mino kanmah le nanmah bantuk tete anmah duh pawn um kho men si ko nain hriamnam an i tlaih i freedom caah nun an ṭanhnak te kha an langhter i cucu Bawipa a rian a ṭuannak si. A bikin thlacammi tampi an um, volunteer in tangka tampi khawlmi an um. Kha vialte kha a hau maw ti cun Bawipa rian a ṭuan lo cun tuah khawhmi si lo. Bawipa nih an thinlung rian ṭuan i kan Khrihfabu lila zongah ka hin tampi an min cu chim hau loin te tampi bantuk ram caah rian ṭuanmi kan hmuh khawh i Bawipa rian ṭuannak he lang taktak ko. God hi kan ruah ning cu a ṭuan lo nain kan ruahnak pin lei a ṭha deuh hin a ṭuan timi hi chim ka van duh. Kan ruah ning ahcun zei kan ti lai kan ram zong cu US nih rak kan bawm selaw van thleng to selaw ci kan duh men hnga a rak si theng lo Bawipa duh ning ahcun kanmah chung tein rian ṭuan ding thazaang kan pek i kanmah chung tein zei kan ti lai fan kawl ding thazaang kan pek i hriamnam tlai khawh ding thazaang kan pek ve i kanmah chung tein rian ṭuan ko Bawipa a rian ṭuan ning tu a rak i dang khakha zumtu nih kan hngalh hau timi chim ka van duh le a donghnak lei cem ahcun Bawipa hi rian a ṭuan taktak ko timi cu zeilo nih tu Palm Sunday in a lang. The evidence that God worked in our life is that He save us timi si. Bawipa rian ṭuannak i i lawmh cem dingmi cu nangmah le keimah khamhnak kan comi hi si ko. Khanak pin lei ruahchan ding um ti lo. Le caan tampi cu zei kan ti lai? Thil dang hi kan duh tawn ko. Zumtu nih te rum usih ti kan duh, kan kan fale hi college ṭha ṭha kai seh ti kan duh. Kha vialte kha Bawipa rianṭuannak kan tahchunh ahcun kan nunnak hi rit tuk hringhran. Vulei thil in Bawipa rianṭuannak kan tahchun kan nunnak rit tuk lai. Kan fale an tlamtling lo caan um lai. Kan nupa nan rian tlamtling lo caan um lai. Kan nu chungkhar nu le va karlak ah buai caan um lai. Kha vialte kha Bawipa rianṭuannak he kan tahchunh ahcun zei kan ti lai khing a rit tuk hringhran. Nabal tein khamhnak a kan pekmi evidence te kha kan zoh zungzal a si cun Bawipa a rianṭuan ning hi zei kan ti lai hmuh khawh zungzal si ko. Le kahin a donghnak lei cem ah Jesuh Khrih kha Vulei ka tei cang a ti i vulei a teinak ding te cun vailam tung kha ai put i a kalnak kan hmuh khawh. Bawipa rian a ṭuannak te kan hmuh khawh. Nang le kei zong i vulei cu a kan teipiak cang. A hmaan. He has overcome the world. Ka hin kan nau le tampi bully zong nan tong lai, sianginn ah harnak tampi nan tong lai, neglect zong nan tong lai. Kha vialte kha Bawipa nih rian a ṭuan te lai i va um sawsawh ti hngah kha a kan duhpiakmi si lem tawn lo. Nu le pa zong cu ṭhiamṭhiam in chungkhar kan fale, kan nau le mino sin an chuak lo i an chuak te ko lai ti um sawsawh kha a kan fialmi si theng tawn lo. Ka hin a kan timi cu a ka zul duhmi cu vailamtah ka phu hna put ding kha kan fial tawnmi si. Le Bawipa a rian ṭuannak ding ah hin vailamtah kan i put ve hau tinak chim ka vun duh. Palm Sunday i a hmaizarh hmaizarh kan hmuh te dingmi cu Jesuh Khrih nih vailam tung te kha ai put i zeidah a tuah? Vulei a teinak kan hmuh khawh. Vulei ka tei cang a tinak ah khan vailamtah put kha ai tel timi chim ka van duh. Kan Khrihfabu caah hin Bawipa rian a ṭuantak kan hmuh khawhnak ding ahcun vailamtah kha kan i put hau. Vailamtah put ti cu zeidah a si ti cun biakinn kan chuah hau. Pathian sinah bantukin fellowship kan ngeih kha hau. Ka vailamtah put te kha si ko. Kan tuah paoh cun kan biakinn nih teinak a hmu hrim lai. Kan biakinn hi lam ding, langhman, a bikin thlarau a tlai hrim lai timi chim ka van duh. A pahnihnak ahcun zeitindah kan ram ca teh zeitindah kan ṭuan lai, kan ram caah vailamtah kan i put lai ti cun kan chim cang bantuk khan a kawlmi nih an kawl, thlacam nih thla kan cam lai. Kan ram ca zong hin vailam tung tam tu hi vailam tung put hi a biapi tuk hringhran ti kha chim ka van duh. Le donghnak cem ahcun ka hin kanmah nunnak lila ah vailamtah hi kan put zungzal hau, harnak kan thim zungzal hau. Bawipa hi kan nunnak ah a ṭuan seh ti kan duh ahcun, kan nunnak ah lang ve seh ti kan duh ahcun harnak hi kan i thim hau tawn i cu harnak kan thimnak cun Bawipa sunparnak a rianṭuannak hi a lang tawn timi kha chim ka van duh. Le pakhat te ka van philhmi um i nu le pa hna Bawipa hi rian a ṭuan ko i a ṭuan hrim te lai. Kan mino hna ca hin nu le pa forhfial kan duhmi hna cu nan vailam zeidah tahput zeidah si cun kan fale hi biakinn ratter hna hi si. Caan tampi cu kan sawm kho ve hna lo. Nanmah rian si na kan timi um ve. Biakinn hi phakter phot ko law Bawipa nih rian ṭuan ko lai. Kanmah nih kan tuah khawhmi si lo. Cucu vailam tah put tu cu vailam tung te cu i put u law cu nan i putmi cun nan fale fial kha si. Rak fial phot hna u law biakinn an phak hnu cu a caan a rem tikah Bawipa nih a ṭuan lai i amah nih a herh a ti ning a ṭuan te lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun mino hna zong ka hin forhfial kan duhmi hna cu Bawipa hi caan kan pek hrim hau. Bawipa hi kan fuh hrim hau. Your life is not going to change suddenly. You have to search for God. You have to look for God. In order for God to work in you, He is already working in your life. Na nunnak rian a ṭuan cang ko. Nain a rian ṭuannak na hngalh khawh ding ahcun Bawipa kha na fuh hau. Na vailamtah kha na put hau. Na vailamtah nai put lo cun Bawipa rian ṭuannak na hngal kho lai lo. Na duhnak tu kha na zulh zungzal lai. A donghnak ahcun a ra dingmi cu impatience ra lai. Ka chim God is dead timi zong a ra khomi si. Bawipa ka nunnak ah rian a ṭuan lo timi zong a ra khomi si. Bawipa hi na nunnak ah rian ṭuan hrimhrim fuh phot law Bawipa tu nih lam an hmuhsak lai ti ka chim kan duh hna. Kan dihlak tein kan Khrihfabu dingin Bawipa hi rian a ṭuan ko ruangah biakinn fuh hna usih. Bawipa rian a ṭuan ko na ruangah thlacam bu i tel hna sih. Bawipa hi rian a ṭuan ko ruangah volunteer tuah hna sih. Bawipa hi rian a ṭuan ko ruangah zei kan ti lai kan fale forh ko hna sih. Bawipa hi a rian a ṭuan ko ruangah Bawipa sinah mino hna fuh hna sih ti chim ka duh. A caan a hmaan tikah rian a ṭuan te lai i a theipar cu kan in hrim te lai. Cu theipar cu vawlei nih a kan pek khawhmi si lo. Cu hnangamnak cu vawlei nih a kan pek khawhmi si lo i Bawipa lawnglawng sin lawnglawng in tu a rianṭuannak hi a theipar kan hmuh khawhmi si ti kha chim ka van duh. Sisehlaw kan chimmi ṭhami um cun a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.